Oh, neumi, neudeungoe keu lôn peugah beugöt. Di Madinah jameun, masa yoh Rasulullah, nyan pih neunukil lam hadis riwayat Imam Ibnu Majah ngon Imam Ibnu Ad-Darimi. Rasulullah teungoh geujak u masjid, ban trok keunan masjid Rasulullah geudong. Nyoe trép bacut geujak. Idroe mangat teungoh duek, aqua meuteumé jieb, jagong meuteumé pulik. Ilong ibabah meuteumé talum nyoe. Trok keunan Rasulullah geudong inan. Oh, neumi bak geudong-geudong nyan. Meugeuôt teuk lam masjid na dua boh tumpôk. Tumpôk blah wie ngon blah nun. Mandua sahabat Nabi bak geuchik. Rupanya mak meutuwah tumpôk blah nun teungoh baca Quran na nyang meudoa. Tumpôk blah wie sidroe sahabat Nabi geuseumeubeuet. Laén deungoe buet bak geuchik. I Nabi geudong i luwa masjid, apa katanya? Bandua baik. Dua-dua golongan tersebut itu terbaik. Tapi Nabi dudoe bak geuchik, geusut silop geutamong lam masjid. Ho geujak Nabi bak geuchik? Geujak duek bak tumpôk nyang beuet ngon seumeubeuet. Bak tumpôk sahabat Nabi, sidroe seumeubeuet laén deungoe. Ahli hadis mentakwilkan, geutafsirkan, makna inan duek Nabi ngon tumpôk beuet ngon beuet, geuneuk peugah, pahala beuet leubeh rayeuk daripada ibadah-ibadah dah. Nyan, meunyoe hana tabeuet, na tatu'oh cara baca Quran? Hana tabeuet, na taturi adab-adab baca Quran? Tapi bandum peureulée beuet mak meutuwah. Dum ureuëng inong kadang beu-o geubeuet, geuboh lip, teubai, hanteuk ngon plasta meunasah. Watée geuwudhu, neueu keunoe, bibi nyoe geutaleuem. Meugeurahôb di muka. Nyoe hana keunong ie. Nasah wudhu. Dum ureuëng inong teungku geuboh alas lagée kak blah déh. Geuboh alas teubai. Neutu'oh alas nyan. Putai kon nyan seumén padang peue seumén alas nyan. Nyan watée geuboh nyan teungku, geucok ie seumayang geurahôb. Nyan ie bunoe teungku hai tamong lam kulét muka mak. Nyan ie han trok bak kulét atau beurobah ie bunoe ngon beunda suci. Beunda suci nyan toh beudak, nyan han sah lé ie seumayang. Nyan eu meuhana neubeuet. Nyang beutôi kiban, tatamong dalam bak tatie seumayang, tacok tisu-tisu tapeugleh. Ka hana tisu ngon ija. Oh, ka hana ija lam mon nyan, ngon palang mon taseumpoh muka laju. Dum ureuëng agam watée geuseumayang geusujud, gaki meugan, hana geuturi anggota sujud. Pakon? Hana geubeuet. Asai malam Jumat beuet ureuëng agam, ureuëng agam laén geujak, gobnyan ka tipék koyok bak dong. Meutu'oh sakét. Na ureuëng teungku kon gampông nyoe, nyoe ureuëng India. Na ureuëng teungku hana geuturi meunasah bak geuchik. Bak mata gobnyan nyang kon meunasah. Puta cit polindeh. Pajan geuteupeue meunasah watée geupéh mic lé bileue teungoh malam. Lé Isya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan bi thée kepada masyarakat penduduk Gampông Tanoh Mirah, singoh poh 10 langkah meunasah jak cok BLT. Poh 7 ka trok. Geupeugah bak ngon, awai tajak, awai tawoe. Kok pali sureueng. Asai ka geupeugét beuet beu-o, ureuëng meunyoe hana beuet mak meutuwah, adak aneuëk hana ibeuet. Nyan rayeuk reutak-tak aneuëk muda, aneuëk muda geutanyoe, meuma hana turi. Nyan patéh puhan. Ladôm kuku panyang sikula keudeh ka nyoe. Nyoe bukon. Beuet meukeupon that. Ikula ta-eu hinoe titel puok, profesor, doktor, pulan bin pulen, S.Pd., M.Pd., BLT, PKH lom. Peugah haba ngon mak raya-raya su, peugah haba ngon yah meubli-bli mak, nyan panyang sikula. Nyang keujeuet beuna buet nyoe ubé noe aneuk miet. Neu aneuk miet geutanyoe kadang-kadang ubé noe aneuk miet ka lalée ngon HP. HP pih ubé raya. Ubé batée neupéh mak. Asai ka jeuet cok uroe nyan, hai sawak cargon lom ngon mata ulée lom kalon. Nyan ban hayak bak takue, lagée jaridak teungku hayak. Nyan 10 thon, 15 thon teuk bak keuchik. Teukeudi hana kanun, hana adat, hana reusam, hana soe peugöt program. Kon lé cager bak takue bak keuchik. Aneuk geutanyoe, 10 thon keu wire bak takue. Hana peudeh ka keuh. Iculok wire hideh lam keudè kupi, iho lam meunasah mé wifi. Ka trok masa teungku, Aneuk lalée ngon wifi. Mak lalée ngon TV. Yah bak keudè kupi. Aneuk lalée ngon wifi, mai keu TV. Ayah bak keudè kupi. Meunyoe nyan nyang teujadi, yakinilah itu keluarga sakinah, mawaddah, wa meuramah. Ureuëng jameun aneuk ubé noe teungku hana lalée. Nyang trok-trok keunoe nyoe mak-mak mandum. Nyoe kon ureuëng-ureuëng jameun. Ayoh ubit keu jameun nyang bapak-bapak nyan jameun na peureunah geucok ôn bak geureundong lé yah, geucinot bak gaki wah hana ibuet. Nyoe beugon. Na teuingat na jameun. Tapi uroe nyoe na bacut aneuk geudot lé teungku, ka trok yah i rumoh beuet. Bacut geudot lé guru, ka trok ma i rumoh kula. Malah na keujadian ideh di gampông lôn. Aléh pakriban hana teuga geucutit lé guru. Iwoe aneuk nyan ipeugah bak ayah ipakeuci. "Ayah, lôn geucutit lé ibu." "Neueu hai, bèk peuleumah kulét pruet." Teukeujot yah hai, geukalon bak kulét pruet aneuk geuh dongkor. Kon biru dongkor. Geubeudôh ayah geupeudek Honda Scoopy, iho rumoh kula geujak. Trok keudeh ubé raya geumeusu. Ibu Fitriani S.Pd.I nyang tahu. Nyang cutit nyan Ibu Fitri. Ibu Fitri nyan geudeungoe su bapak nyan cukôp raya. Ibu Fitri nyan ureuëng Teumbon, Pijut geuh. Trok keunan teungku, geukheun lé keupala sikula, "Pakon, Pak?" "Peue pakon-pakon? Aneuk lôn kujak jok sikula, kon kuyue poh-poh. Ilôn mantong kudot hana, bèk an kucuti." Nyang toh Ibu Fitri. Ka keuh yah hôi Ibu Fitri, kut sayang dak Ibu Fitri nyan. Yah hinoe geudong bak lagèe dong dong. Keupala sikula inan. Ibu Fitri deh keuteubiet bak ruang TU. Ngon yo geujak. Geukheun lé keupala sikula, "Nyan bèk raya-raya that neumeusu, sayang teuh ureuëng inong." Nyang toh ureuëng. Maken geutham, maken geuraya su. Geutunyok teuk lé keupala sikula, ipat Ibu Fitri likot droeneuh. Gisa teuk keu geu, hana geumeusu meubiôk pih. Teuim lagèe teupeuleueng panyöt. Geucok Honda geujak woe. Itanyong lé ngon, bunoe cukôp raya lagoe su. Ata keuneuk eu Ibu Fitri hana lé su pakon. Geusah bak ngon geuh. Cewek keu awai. Nyang keujeuet geutanyoe adak jeuet, ibalée beuet nyang tuntit aneuk teuh beucewek yah awai. Nyoe ubé-bé noe mak meutuwah nyan meunyoe geupeubuet nyoe pasti yakinilah nyoe putéh bodrek-bodrek mandum nyoe. Ureuëng peureté peurijang seutrok teungku nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mak, meunyoe neupeubuet keu droeneuh, nyoe ubé nyang jak-jak nyan. Nyang jak-jak nyan na po? Nah. Ah, teungoh kadang awak gampông kok. Neupeubuet keu droeneuh nyan. Ah, meunyoe droeneuh peubuet langsong keu lôn mak kubuet-kubuet. 5 minit. Na seuôt lé droeneuh sira Nabi, ai, 10 minit kabeuet. Ilôn mak meunyoe 10 kubeuet. Imeudawa ngon droe, "Limong mak." "10." "Limong." Gohlom peusapeue ka geucok jaroe lé mak. Karasa sigoe, ka seuôt-seuôt kée. Langsong cuti meunyoe droe peubuet ka nyoe. Ya aneuk bunoe iklik meusoe-meusoe tirai peugah neueu keu mak, boh kupeugah bak ayah, kuyue mita mak barô ikheun. Langsong pré beuet ngon droeneuh. Guru cukôp hék nyoe bebe nan geupeurunoe, ilôn lôn kalon padé halon nyan. Alé teubaré a, alé baré i, alé baré u, ulang. In kuntum thon. Nyoe geupeurunoe jih kheun. Teungoh geupeurunoe blah aneuk kai musoh blah deh teungku. Kutalam lé teungoh geupeurunoe ngon keu. Ibela teungku. Pakon ibela teuma. Kai peuplueng keupiah kée yo teungku. Bela, bela keu teungku. Ka pulang neuk keupiah ngon keu. Mantong cit saba. Geupeurunoe blah aneuk kai musoh blah teungku. Kutalam ilée. Ibeli teungku. Pakai beli, kai cok puréh teungku, cukai-cukai leubeh kée rayeuk. Akhé teungku beli ka teungoh beli bèk lagèe yah keu jameun. Yah jih na ibu jameun. Teungoh geupeurunoe keunoe kai musoh blah deh teungku, kutalam ilée. Mantong cit saba. Inoe pi teungku, pakai inoe pi. Ai tu, jong beli. Geutirak rok lé Ustazah Halimah nyan bagus. Ya rah aneuk geutanyoe. Nyan gaji cukôp le awak nyan, sibuleuen 30 uroe. Lôn tanyong bak droen, kadang han saban ngon gampông lôn. Gampông lôn ubé na sikula TK PAUD mandum guru jih ureueng inong. Gampông droen inong peue agam guru? Ya, saban berarti. Hana guru TK, guru PAUD ureueng agam, ka hana kan? Teukeudi na guru TK, guru PAUD ureueng agam, dipastikan cukôp le aneuk miet pat keuchik han seulamat. Nyang geupeutamong lam WC sigoe ngon ék geusiram nyoe. Maka geubit teuk bak ureueng inong. Geuboh kasih sayang bak ureueng inong. Maka tugaih lakoe teungku limong boh. Padub boh tugaih lakoe? Limong boh. Peurtama, tugaih lakoe beri wajéb peurunoe peurumoh tauhid. Wujud, na Allah. Mustahil, takheun hana. Na Allah, hana meukareuna. Na Allah hana meuseubab. Na Allah hana meuteumpat. Na Allah hana meuwatée. Keudali na Allah, Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Qidam, sampoe itikeuet 50. Óh lheueh kapah nyan geupeurunoe peurumoh teung seumayang. Idon ibu na tang peurunoe lé linto nyoe? Hana, 2024 ganti linto. Linto-linto sot hai glah. Óh lheueh kapah geupeurunoe doa seumayang, sabab na ureueng inong pakon cit. Bak beuet-beuet lôn uroe Jumat. Watée lôn teh doa seumayang, kok lôn meucawa ureueng bak doa iftitah, bak kalimat inna sholati teungku. Neueu keunoe mak, nyang beutôi kalimat inna sholati. Tapi alangkah amat banyak orang membaca ditasydidkan pada huruf sad. Bunyi jih kiban? Meunyoe ka geupeutasydid. Innas. Nyang beutôi, inna. Na ureueng inong sidroe geutalông teh-teh geukheun, "Innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa matiti," takat sigoe. Meutuléh wa mamati. Peubuet titi. Nyoe neueu mak meutuwah. Óh lheueh kapah fiqah, kapah peurunoe doa seumayang, cara peusuci pakaian, peusuci teumpat, barô peurunoe tasawuf. Maka lagée lôn peugah bunoe, wajéb lakoe peurtama beri pendidikan. Pakon mak meutuwah? Kareuna raya that pahala geutanyoe jak bak beuet. Nyoe droeneuh duek, meunyoe lillahi ta'ala neudeungoe, nyan neupeugah lam kitab Matla'il Badrin, ureueng deungoe beuet, ureueng jak beuet, nyan geupandang lé malaikat kiraman katibin, lagée tanyoe duek lam bumoe. Tasangat awak teuh, deuh bintang muble-ble Teungku Imum, meunan kheueh bak mata malaikat trang ureueng beuet. Na hayeue tanyoe ureueng beuet? Ho mi na hayeue? Nyang neudeungoe keu beugöt. Keudua, pahala jak beuet peureuseh lagée seuôn keurunda 1000 droe ureueng maté. Neuseuôn. Keulhée, pahala jak beuet peureuseh lagée saweue ureueng sakét 1000 droe ureueng sakét. Neusaweue. Koma, pahala jak beuet peureuseh lagée peubuet tahajud ban sibak malam. Koma, pahala jak beuet peureuseh lagée puasa sunat 90 uroe lam kitab Hidayatus Salikin. Kok le pahala jak beuet, hai takoma, leubeh titek droe-droe teuh. Tapi pakon cit beu jak beuet? Kareuna lam até ka iduek desya. Aci na ureueng inong nyang jimot-jimot, aneuk geuh lam limbong, ibu jih. Pokok raya pahala geuh. Linto ho bu. Man neupike cilet-cilet pahala ureueng inong nyang jak geuba aneuk. Droe-droe nyang teungeut neupeutheun teungeut, trok keunoe neuhah babah. Mata teupet. Alah na icukée ngon hai, kawoe. Walaupun meunan, tapi teutap na pahala tanyoe beuet. Nyang keujeuet mi meutuwah, lakoe wajéb bi peundidikan keu peurumoh. Ho ni mi, soe nyang paleng beurjasa lam rumoh tangga? Itu suami kita. Nyang keujeuet droe-droe nyang gohlom kawen, aci tunyok jaroe nyang gohlom kawen. Na taturi ureueng. Nyang gohlom kawen deungoe beugöt, berarti mandum ka lheueh kawen, nyoe. Ah, nyang muda-muda nyan berarti janda, ah. Hai, hana tunyok jaroe, berarti janda kira. Oh, ni, deungoe beugöt. Linto beuna beuet. Itanyoe meunyoe linto na beuet, nyan. Sabab meunoe Teungku Imum Pak Geuchik. Meunyoe lakoe göt, adak brok peurumoh, nyan peurumoh nyan pasti göt. Pakon? Kareuna lakoe geugöt. Aci neukalon ureueng inong Teungku göt, na meugeubeuet meulhèe thon. Tapi meurumpok lakoe hana göt, hana seumayang, akai brok, ikheun lé lakoe, bèk gadôh sôk rok beuh. Nyang keuneuk mau beureunon keuh. Malèe lôn-lôn. Teuma kiban cit bang, sôk lu. Ilôn bah hana tang kusôk lu. Sôk, meunyoe hana sôk han kuba. Kuba mak keuh. Aku ureueng inong bunoe ngon malèe geuploh rok-rok geujak sôk lu. Phon sagai geuli keuh. Lhèe goe Jumat. Jumat keupeuet, lu-lu lakoe geusôk keu nyan. Nyan, meunyoe meurumpok pruet lakoe, lakoe brok. Ka nyoe. Tapi meunyoe lakoe göt, peurumoh batat, peurumoh brok, beu-oi beudôh tahajud malam, icok ie lakoe iritek teuh muka peurumoh. Isampoe ie lé ureueng inong nyan, "Bang, nyoe poh teungoh 3 malam, main RCTI bah." Dipike jih main-main nyan. Ipeugah lakoe, "Adindaku tercinta, nyoe kon main RCTI nyoe. Nyoe main sipreuk-sipreuk." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istriku tercinta, kok kayém geureutek ié di wajah Aisyah, keupeue geubang teuh peurumoh. Geujak pakat tahajud, meunan keuh lôn lôn reutek ié teuh gata Aisyah. Oh, Aisyah gobnyan maksud jih. Keuneuk pakat tahajud, iseuôt lé jih meu'ah bang, ilôn bak ma ukoh hantom kubeudôh tahajud. Iseuôt lé jih ngon mak teuh hana, ngon lôn nyoe lakoe keu syeuruga jinoe, beudôh tahajud nak mudah raseuki lôn, nak tamong syeuruga, nak tang kubu watée maté, beudôh, beudôh adindaku tercinta. Lôn ka na iseumayang keu lakoe, dua ôn musala ka lôn preh gata bagah. Ibeudôh peurumoh ngon di upi-upi mata. Seumatéh adak brat-brat. Kana lakoe göt, itak téh ngon gaki leumah geumulai. Hôi jak keudeh jak tueng seumayang. Lakoe preh hana trok-trok peurumoh. Kami ingat nyang kon-kon. Trok keudeh jak saui lakoe jak eu, peurumoh ka teungeut bak bintéh kulah. Lakoe nyang geuakai hana rayeuk-rayeuk su keu peurumoh awaknyan. Teuh geu peurumoh teungeut bak bintéh kulah, geubeuet bak gaki, geuculok ulée lam kulah. Adom na lakoe teungku hana peue-sapeue, geuwoe cok uroe ubé raya geumeusu keu peurumoh. Aleuh seumayang! Peurumoh geukheun kalon seumayang, teungoh layong sinyak. Hai! Aci gara-gara gata raseuki lôn meukot. Bit keu seulaweuet nyoe teukuteubiet keunoe kuteubiet keudeh, meutheun raseuki. Rupanya i rumoh lôn ureueng keubah seumayang. Hai bang kiban lôn seumayang, ilôn sinyak pih sakét. Nyoe ka lôn tui seumayang, teungoh lôn duek teukeubi, ka iek lé jih, lôn preh droeneuh woe. Pakon teuma meunan su neukeulok rayeuk-rayeuk su. Ka hana lôn seumayang, ilôn lôn seumayang. Sira geuklik. Geutanyong bak lakoe teuma idroe ka lôn seumayang. Geutôi lakoe, hai kèe gohlom cit. Kiban watèe geuyue gob, sang-sang nyang geujamaah hai di bak masjid tepi raya. Nyoe keuh lakoe-lakoe gagal paham. Pih meunyoe lakoe teuh göt, ho neumak. Peurumoh teuh brok pasti göt. Atawa peurumoh teuh brok, lakoe teuh göt, göt. Atawa lakoe teuh brok, peurumoh göt, pasti brok. Nyang yon teupeu ibu. Lakoe brok, peurumoh brok. Nyan meunyoe meusapat dua keuh, jeuet mita becak, jak seutôt brok-brok ju. Nyan ka reuloh tanoh mirah. Ladôm na ureueng kheun, linto beuna beuet, tapi na ureueng peugah, keupeue jak meukawen ngon teungku-teungku. Masa depan hana jeulaih. Ho peugah teungku-teungku hana jeulaih masa depan. Ho nyang geujak teungku ka deuh geusok ija krong, nyang peugah meunan. Idong teungku-teungku nyang ikheun-kheun lé ureueng meunan neuseuôt sigoe-goe. Seuôt lé droe meunyoe ipeugah ho neujak ka deuh sôk jakrong, neuseuôt sigoe-goe. Puta neupeugah bèk ka eu jakrong. Puta na lé jakrong nyang ka jeungeuk. Bèk lé puta neukhém gohlom bèk kupeugah nyan. Nyan eu droe nyang kon-kon neupike. Maksud jih lé jakrong na siluweue. Hana mandum teungku, hai teungku geusôk jakrong kon na siluweue cit sigoe-goe. Oh, neumi meutuwah. Na neukalon bak HP Android nyan, bak HP nyoe neubuka. Bak HP nyoe, ci neueu teuk. Bèk neueu jinoe. Teungoh ceuramah lôn. Inan neulab na aneuk Aceh teungku. Munawar na ni. Imeunikah iho di Suriah. Awak Suriah ku tari-tari ureueng. Kan neueu watèe meu'en bola baroesa. Ukot lagak-lagak awak Suriah nyan keu lagèe awak Tanoh Mirah. Awak Tanoh Mirah meunyoe ipoh jilbab peureuseh lagèe jampok keunong nugai. Ai totong tang suci jadi nyoe. Oh, neuh. Nyang keuneuk lôn peugah puta teungku. Aneuk Sinabang lah Simeulue sigam nyan. Imeukawen ngon awak Suriah. Puta pangkai teungku. Hafai Quran. Puta pangkai teungku. Mengerti hadis. Puta pangkai teungku. Mengerti hukum. Rupanya watèe geutanyong lé mak aneuk inong bunoe, dora nan sinong. Kenapa sampai hari ini engkau belum menikah? Puta seuôt, lôn mak ayah. Han lôn meukawen. Meunyoe linto lôn kon ureueng hafai Quran, kon ureueng hafai hadis, kon ureueng hukum. Nyan, rupanya viral. Meubeudôh teuk aneuk agam ideh nyan jeulamé. Meunyoe nyan jeuet bak aneuk muda teungku, kheun jih, bak mak bak ayah jih. Nyan keuh nyan jeulamé lôn mak. Meuviral teuk. Tamong bak Instagram, Twitter, WA, Facebook, terus dan sebagainya. Cukôp le aneuk muda jak lakèe inong nyan. Nyang hayeue meunoe, geutéh lé ulama. Watèe geutéh teungku na nyang hafai Quran pat keuchik. Watèe geutéh hadis han lewat, gugur. Na nyang geutéh hadis lewat, watèe geutéh Quran han lewat. Na nyang gura geutéh hadis han jeuet, geutéh Quran sapeue tan jeuet. Aléh aneuk muda Tanoh Mirah. Rupanya teungku geutéh teuk aneuk muda bunoe awak Aceh, Munawar na ni. Neulop teuk bak Google, bak YouTube. Pria Aceh menikahi gadis Suriah judul. Rupanya watée geutéh Teungku Munawar bunoe meupeuduek-peuduek. Watée geutéh hadih meupeuduek-peuduek, i dara bunoe hana soe yue. Ibeudôh ieu linto nyan, itunyok, "Ayahku, ibuku, itu lintoku." Ilôn watée lôn eu video nyan meucét babah lôn bingung. Teulat lôn bacut. Meunyoe awai lôn teupeu ngon Honda Pak Geuchik kujak keudeh. Nyan kalon igoe imita linto ureueng beuet. Karena pakon? Dia paham bahwa suami yang mengerti agama itu adalah imam. Geutanyoe ureueng inong adalah makmum. Nyang keujeuet yah paleng gét, suami paleng baik adalah suami nyang geucok contoh bak Rasulullah. Oh, neumi, neueu keu keunoe, hana neueu lé goe. Oh, neu, uroe Rabu nyoe keu na beuet. Nah, eunteuk neuyue baca kitab soe seumeubeuet. Abah. Abah. Bak gurée, Abu, Abah. Uroe Rabu nyoe. Teungku baca kitab sigoe Uqudul Lujaini. Kitab Arab jih. Lipéh aléh padub blaih ôn sagai. Inan meutuléh pahala-pahala tanyoe ureueng inong nyang hana jiteupeue lé ureueng laén nyang hana beuet. Lôn peugah bak droeneuh. Han lôn peugah bak droeneuh. Neuingat beugöt nyoe. Hinan meutuléh pahala seumeurah. Walaupun seumeurah nyan kon buet tanyoe, tapi na hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Oh, neu. Inan neupeugah pahala ureueng inong seumeurah. Neueu keunoe ureueng inong nyang jeuet seumeurah, nyang gaki-gaki ka abéh cerah. Tiga keu seumeurah neupeugah Nabi ureueng inong. Watée neuadée ija, nyan ubena malaikat neutreun, neulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya ureueng inong jih nyang rhah bajée lakoe." Pahala nombor dua, ureueng inong seumanoe aneuk, deungoe beugöt. Nyoe meunyoe teupeu lagée nyoe pahala sang-sang kon lam ayôn nak jok nak seumanoe. Dubna pahala seumanoe aneuk neupeugah lam kitab Uqudul Lujaini. Soe karangan Teungku Imum? Syekh Imam Nawawi Al-Bantani. Nawawi Al-Bantani. Inan meutuléh pahala ureueng inong seumanoe aneuk. Peureuseh lagée geumeuseudeukah 1000 boh bajée keu ureueng tulon. Hon ibu nyang trok keunoe. Ék neumeuseudeukah 1000 boh bajée keu ureueng tulon? Hai, meusaboh meukarat. Nyoe bukon. Pakon meukarat? Kareuna kudok watée tagusuk lhok lewat lhok sukon. Nyan dum kriet nyoe. Peugah-peugah kamoe pidi kriet. Neupeugah bak droen bacut, teuk neubuka meunyoe han patéh kadang keusulet lôn. Nyan neulab Facebook lôn. Mangat neulab TGK Irwansyah Keuruku. Itu biet laju inan. Nyoe bina agenda-agenda pidato inan lôn post. Peungalaman lôn uroe Saban 2 buleuen ka u likot, Maulud phon. Lôn pidato ideh Naga Raya, Gunong Kong, teumpat Raja Ubit Pak Geuchik. Na raja-raja awai hinan kuburan, Raja Ubit. Nyang aneh Pak Geuchik, hai lé tajak ka lé ta-eu ka nyoe. Meunyoe keumeriah awak droe hana kureueng-kureueng nyan eu lagée nyoe. Kiban hayu. Nyoe Gunong Kong daerah Naga Raya nyan Teungku Imum. Pidato han jeuet piôh poh teungoh sa. Itanyong phon kon poh padub piôh. Ureueng jak kok jiôh-jiôh Pak Geuchik. Meusigampông pulang geutron ngon moto panter keunan. Nyang hayu lam lôn ureueng inong geuba tika geujak dakwah. Di gampông lôn hana meunan, geujak hana tika. Geuwoe tapi na tika sajan geuh. Alah pada tika. Óh lheueh nyan trok lôn keunan ayah meu'ah, kon keumayang lôn peugah. Nyan ban lôn tamong hinan mi, mata ie duduek ilée. Lôn tamong hinan ureueng inong lagée droe geudong mandum geuhoreumat teungku. Malée lôn mak lôn jak Bapak Geuchik. Geuhoreumat lôn, lôn jak geudong mandum. Geuba lôn keudeh lam meunasah. Geuleueng kaso, keunan kaso lagée bak KUA nyang geuimum. Geupeuduek reunek-reunek ija kuneng-kuneng lagée nyan. Geupeuduek lôn ateueh kaso nyan, mudub jantong ku. Kupike keuneuk bi dara barô. Rupanya geubeudôh Teungku Imum geujak peusijuek nyan daerah nyan Pak Geuchik. Geupeusijuek lé geureutek ie, beudôh lom, iba teuk pajoh bu. Kon kudusta lôn, meubacut pih kon sulet lôn. Bak Facebook lôn lom. Nyan inan ibi teuk lôn eungkot, tok keu lôn sagai eungkot. Liba eh nyoe eungkot krueng nyan. Panyang Pak Geuchik, na dua goe nyoe. Ubé raya eungkot. Tok keu lôn, liba eungkot krueng nyan, panyang eh nyoe nyan. Ipeuduek lam piréng, pruet eungkot keunong tika. Tok lôn sidroe ibi. Ureueng mandum tahe keu lôn. Ilôn tahe keu eungkot. Na neupajoh teungku, meulôn cuti hana teujeuet, ya ku. Óh lheueh nyan adat lom óh inan daerah nyan. Óh lheueh pidato geubeudôh ureueng inong lagée droeneuh. Nyoe jeuet neutiru, eunteuk jeuet neutéh hana peue-peue, tagok sabab. Geulapék teujaroe, Watèe lôn kalon salam lôn geulapeh jaroe, na nyang seudeukah 5000. Na nyang seudeukah 10000. Neuteujeuet teh enteuk. Ya, na. Nyang sigoe thôn neuteujeuet teh. Nyang seuôt neuteujeuet teh puhan. Aneuk kriet. Kupeugah aneuk. Beureutoh kriet. Trok sidroe ureueng inong ka tuha geumi. Rab di umu droeneuh mak. Geuba tungkat beusoe cabeueng lhèe nyan. Geuhôi lôn teungku, teungku. Ka lôn gisa keuh. Lôn jak bak gobnyan ka na ék geujak. Di umu mami lôn. Nèk mak, berarti nèk lôn, mami mak lôn nyan. Lôn cok jaroe lôn tuwah. Kon keumayang Pak Geuchik. Tulét desya lôn. Geucok teuseudeukah ôn mirah-mirah duek nyoe teubai Pak Geuchik. Memang hana geuba salam amplop. Nyoe Pak Gurèe teungku seudeukah lôn keu droeneuh geuh. Geutuléh nan bak amplop nan ayah ngon mak geuh. Sira geujok seudeukah keu lôn meuteubai ôn mirah duek nan. Geukheun bak lôn teungku, neukheun Fatihah sigoe trok keu mak ngon ayah lôn. Sira geuklik, nyoe Pak seudeukah lôn keu droeneuh. Ilôn lôn u gobnyan sayang lôn, ka tuha that-that. Hana layak lôn cok seudeukah bak gobnyan. Lôn kheun bak ibu nyan ka lôn cok, nyoe ka neujok keu lôn mi. Ka talôn kon nyoe. Nyoe, lôn cok lôn seudeukah balek gobnyan. Nyoe mi, seudeukah lôn keu droeneuh. Nyang Fatihah teutap lôn kheun bak amplop nyoe. Nyoe pat pulang keu droeneuh. Geuklik, neuteupeue geukheun, han tacok seudeukah lôn, seubab le ata awaknyan jok. Geutunyok keu panitia. Kon lôn peugah lôn kon kareuna nyan ibu dah aneuk muda sidroe keu imum. Jak sah bak lôn, teungku, neucok laju, nyan mak ureueng paleng kaya lam gampông nyoe. Bagah-bagah kureueng khom sidroe ku. Arab rugoe malam nyan. Ai ureueng keuneuk meuseudeukah, ka nyoe. Nyan eu daerah gob mak meutuwah. Nyang keujeuet idon neuikot ata nyang göt-göt. Bèk neuikot ata nyang brok. Nyang brok-brok. Oh, nyoe, toh lôn peugah bunoe. Nyan eu meuri na eu keupiah lôn idon. Toh. Pahala seumanoe. Peubuet ayah ai. Tapeugah tanyong keuneuk kheun-kheun laju. Manoe aneuk. Aneuk lagèe tameuseudeukah 1000 boh bajèe keu ureueng teu. Nyoe neumamai. Nyang keu lhèe neueu keunoe ibu. Pahala ureueng inong geuboh minyeuk ôk bak ulèe lakoe. Neudeungoe beugöt. Nyoe eunteuk neuwoe neupi laju. Aneuk ka neukhém lom. Dubna teungku pahala boh minyeuk ôk bak ulèe lakoe, nyan kok le ureueng inong hana geuteupeue, meugeuboh pih hantom. Padahai pahala boh minyeuk ôk bak ulèe lakoe, nyan geupeugugur desya teuh, geuangkat deurajat. Na raya pahala, malah na riwayat meungatakan lagèe sigoe umrah. Na rayeuk pahala. Na ureueng inong tanyong bak lôn, "Alah pat lôn pidato, Teungku?" Keunoe ilèe. Hantom lôn deungoe lôn ceuramah meunan. Nyang toh, nyang upi minyeuk ôk bak ulèe lakoe. Pakon teuma? Na peutanyaan, Ustaz. Nyang keuh buta neutanyong lôn bak ilôn. Lakoe lôn Ustaz kon hana ôk geuh. Heh, teukhém lôn. Lôn tanyong bak ibu nyan, ulèe keuh na? Ulèe beson nyan aku. Lôn peugah ilôn bak ibu nyan, nyan bak ulèe botak nyan neupi laju. Pahala Teungku, santeut cit lagèe jih. Óh lheueh nyan pahala koh ukèe lakoe lom, nyoe lôn singkat-singkat mantong, sabab janji lôn tôb awai nyoe. Pahala koh ukèe lakoe. Dubna pahala koh ukèe Teungku, geupeumudah jak di ateueh sirat, geupeupuih azeueb kubu, geupeuangkat deurajat, geupeuduroh desya. Nyan dum raya pahala koh u. Nyan barô takoh u. Gohlom takoh taku. Óh lheueh nyan lom pahala seulanjut jih, ureueng inong, neueu keunoe, geupeugah lam kitab nyan, nyang cok péng lakoe, neudeungoe beugöt. Nyoe nyang kawan nyoe roh mandum sang. Sidroe ureueng inong nyang cok péng lakoe, bèk ilèe na ibu keuchik inoe. Ibu keuchik eunteuk masalah dawa ngon pak keuchik luwa nyoe. Sidroe ureueng inong nyang cok péng lakoe hana lakèe idin, neupeugah desya santeut, lagèe desya 7000 droe pancuri. Na nyang peudapat 70.000. Ma 7000 droe mantong dubna ka le. Nyang trok-trok nyoe mandum na pernah jeuet keu pancuri sigoe sapo. Lôn tanyong beujujur, meunyoe sulet bitak ngon teun. Nyoe sulet bitak nyoe. Na taneucok péng lakoe? Hana. Meunyoe malam nyoe mandum hana. Nyoe lôn tanyong bak droe teukeudi teungoh neurah bajèe lakoe, ban neujulo jaroe lam kéh na ôn 10.000 neucok muhan. Nyang keu nyan pancuri hai. Bunoe hana. Ban lam kéh ka na. Kiban cara lé tiga kata pun beurabak. Nyang keujeuet malam nyoe eunteuk woe laju cok jaroe lakoe tuwah. Lakèe idin. Malah neupeugah lam kitab, sigoe tuwah jaroe lakoe lagée sigoe com bacée Hajarul Aswad. Hajarul Aswad nyan pat dah? Woi, grong-grong. Oi, Mekah. Teuma tatuwah jaroe lakoe tu. Hana payah deusu pih jeuet. Nyan lagée sigoe com Hajarul Aswad. Meunyoe lakoe ci neubayang, warna saban lagée batée Hajarul Aswad. Dua boh pahala. Pahala batée, pahala warna saboh teuk. Keubeutulan nan geuh Hajarul Aswad. Alheuh geuh pahala. Tapi dum ureuëng teungku hana geuteupeue. Pakon? Karena hana geujak bak buet. Nyang keujeuet tugaih lakoe bi peundidikan, phon. Keudua tugaih lakoe bi keulhée bi makanan. Ikheun lé peurumoh bang, ilong hawa, kuputa hawa, saté apa lhée guru gob. Lôn deungoe-deungoe nyan, meunyoe na péng, Pak Keuchik, peuék honda peurumoh, ba keudéh guru gob. Atawa lôn hawa keu saté dan ibu reunun, lôn deungoe bangat, meunyoe na péng, tanyoe lakoe, peuék, ba keudéh guru reunun. Trok keudéh tunyok bak peurumoh, ho keu peurumoh lôn teucinta, nyang keunyoe hai saté nyang teukeunal di Beureunuen. Kareuna hana péng, kupeuleumah arak ilée. Meunyoe na péng, bi saté ba abéh. Óh lheueh nyan tatanyong lam bak peurumoh puta lam hawa, geuseuôt lé peurumoh, "Na péng nyoe bang?" "Le péng sajan, péng gampông pat, puta hawa keuh." Geuseuôt lé peurumoh, "Malée-malée lôn peugah." Peugah laju, saté ka lheueh. Siputeuk hawa lôn, puta hawa lôn. Neuba lôn peuék odong-odong. Na peuék odong-odong lah. Meunyoe ubena ureuëng ék odong-odong, ka jak lé odong-odong keunoe. Sabab Pak Keuchik geupeugah lam kitab, hon Teungku Imum nyang agam-agam mandum nyoe. Sigoe saboh bungkôh tapuwoe keu peurumoh, santeut lagée tameuseudeukah keu 70 droe ureuëng gasien, Pak Keuchik. Lôn ulang sigoe teuk, kadang na lakoe-lakoe nyang klo lam kawan. Saboh bungkôh makanan tapuwoe keu peurumoh, santeut lagée tameuseudeukah keu 70 droe ureuëng gak, nyan dum raya pahala ka nyoe. Nyang keujeuet nyan Pak Keuchik neupasoe lam tah nyoe. Keu-keu nyan. Oh, neuteungku, ureuëng inong paleng brat buet dari terbit matahari sampai terbenamnya mata suami. Oh, brat buet ureuëng inong. Neueu keu keunoe, aneuk miet meunyoe pajoh bu ngon yah peue ngon ma ai? Ngon ma ai. Nyoe peue kon? Geuduek yah ngon ma, geupajoh bu mandua, ikheun lé aneuk mimi, "Mimi, suapin adék dong." Golom geuangkat keudroe ka geupeugah. Kai keu lé abang, "Mimi, mimi, mimi, abang lom, abang lom." Kai meusu ya adék bunoe, "Mimi, keupeue neuboh bawang bak bak manok? Ilong hai bawang, Mimi." Rudah neurudah, rudah lam jaroe mak, ngon mata ulée lom kalon. Tuh rudah bak babah bak jaroe. Geupeuduek lam piréng mak. Ubena kotoran bak mulut aneuk lam piréng mak nyoe. Óh lheueh nyan ikheun lé agam, "Mimi, keupeue tuleueng-tuleueng kon Mimi bi keu lôn?" Hana mak kalon, rudah aneuk, rudah lom. Geucok lom lam piréng mak geupeuduek. Aci cok lam babah bunoe, peuduek lam piréng yah sigoe. Meunyoe han beukah piréng bak ulée aneuk. Sabab na ureuëng inong Pak Keuchik teungoh geuduek-duek ngon-ngon geuh. Ho neuh. Geu-eu jeuem, ka paloe, ka teungoh 12 ka. Teukeujot sira geu-eu jeuem. Hai ka kawoe ju ilée beuh, pakon? Gohlom kutagun bu, nyan meunyoe iwoe Fir'aun jih. Keupeue Fir'aun geulakoe kheun? Padahai na lakoe keu firman. Kareuna lakoe geubrok ah. Nyang keujeuet tidak mengherankan, lahirlah suami-suami laksana Rizky Billar. Peurumoh-peurumoh lagée Lesti Kejora. Nan turi Rizky? Hah? Awak cali. Pakon teungku? Kareuna hana akhlak. Oh lheueh bi makanan, bi pakaian, barô bi peurhatian. Limong boh. Ôn tugaih lakoe bunoe peuphon ulang. Bi keudua bi peurhati. Ureuëng inong gét peuet boh peukara. Neuingat beugét lheueh nyoe neuk woe ju. Peurtama, tanda ureuëng inong gét hana kuat jak. Peue taphon? Hana kuat jak, na nyang sah lakoe. Ikée bangkue mantong. Hana kuat jak. Nyang keudua, ureuëng inong gét hana le peue galak. Nyang keupeuet mangat masak, nyang keulhée mangat masak, keupeuet gét akhlak. Aci ulang nyang janda-janda lé. Nyang gohlom kawen maksud jih. Ureuëng inong gét peuet boh phon putra bunoe hana kuat, keudua hana le peue nyang keulhée mangat keupeuet gét, nyan ka jeuet duek na iéleumé ka jeuet. Iran woe teuingat kupeugah Teungku beuklam, ureueng inong gét hana kuat. Hana kuat, ha. Hana, ha. Itanyong lé ngon ikah, bang peue kaitan nyan. Padahai tiep-tiep ileumèe nyang ka tateupeue geuyue meuamai. Sehingga neupeugah lam kitab Nasaiul Ibad, Hatim Al-A'sam, pengarang kitab nyan Imam Nawawi Al-Bantani cit nyang karang kitab bunoe. Inan meutuléh na peuet droe ureueng teulah mak eu. Neudeungoe beugét, na peuet droe ureueng teu. Soe teulah phon? Ureueng kaya. Pajan teulah ureueng kaya? Watèe gasien. Watèe kaya hana roh geumeuseudeukah, watèe kaya hana infak, hana wakaf, malah watèe kaya sombong keu adék karu ngon aduen karu, malah na nyang kaya teungku geukheun bak doe, wab beungéh, wab lampôh tanoh, geutunyok ateueh muka doe, maté kèe bak kajak, maté kah piôh kujak. Itu lé adék nyang tuleueng, soe keuneuk jak nyan bang, mandua ka maté nyoe. Ka im kah, ka keuneuk jok jiji. Watèe gasien rampak han bagoe bungöng teuseubeh meukarong dua. Yoh watèe gasien sayang leupah meuleubeh. Ka laén daleh 'oh watèe kakak, kok le ureueng ka kaya sombong. Nyan teulah ureueng phon ureueng kaya. Nyan bèk na bak droeneuh mi. Nyang kaya-kaya nyoe dayah teungoh pembebasan lahan, trok droe. Neutanyong teungku, padub simeter teungku? 100 ribèe. Teungku, nyoe lôn wakilah bak droe teungku, lôn simeter, eunteuk meunyoe na lôn jak lom. Neu masjid teungoh geupeugah aleue. Teungku, padub granit keu masjid teungku aleue, siôn lhèe reutôh. Teungku nyoe pat lôn nyang na siteungoh teungku. Nyan keuh nyan pangkai watèe maté, nyoe bukon. Oh, neumi watèe maté peue ka na neuba. Masker nyan na neuba. Masker tinggai teungku. Nyang trok keunan teungku harta mandum tinggai. Nyang na iba lé harta meter tanoh sagai 2 meter panyang, iba simeter. Ija kapan limong atau lhèe krek. Keunan geuéh geupeugah boh mieng keunong ngon tanoh, seulamat tinggai dunia. Mandum tinggai teungku. Aneuk icok lé gob, peurumoh awai kon kai keulileng lé gob. Lakoe icok lé gob, yoh masa donya han teumé buet. Tatanyong bak ureueng inong pakon hana neubuet idong neukak, sibok ngon tulo teungku. Iblang kok lo tulo. Lôn tanyong bak gobnyan, teuma malam Sabtu ureueng agam lôn peubuet, uroe Jumat ureueng inong. Uroe Jumat hana teumé jak, malam Sabtu ureueng agam geuék buet, geutarek tabeng, ureueng inong laén na goe geujak, pakon droe hana. Iseuôt lalé ngon, ijih teungku kak nyan, uroe malam teungku sibok jaga tulo. Lôn tanyong bak ureueng peugah nyan, peue tulo teuma geujaga lé kak nyan. Geuseuôt lé ngon geuh, meunyoe uroe teungku ijaga tulo ék asèe, malam tulo putéh ulèe. Sibok ngon tulo han teumé buet. Watèe kaya, barô teulah watèe ga. Keudua teulah aneuk muda teungku. Pajan teulah ureueng muda? Watèe tuha. Lagèe ureueng peusapat péng pat keuchik. Han neupajoh-pajoh eungkôt sie. Reuncana pajoh watèe tuha, kaseb péng. Barô tuha keuneuk bloe, igoe ka ijak umrah. Maka lam kitab Nahu nyang na beuet Nahu, Awamé nyan. Na beuet Awamé? Inan meutuléh bak nok keudua. Wa nau tsani hurufun tansibul isma wa tarfa'ul khabara wa hiya sittatu ahrufin. Inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla. Nasab isim, rafa' khabar. Bak laita geuboh contoh. Laita syababa ya'udu yauman. Mudah-mudahan muda itu kembali lagi. Na iwoe lam muda ureueng ka tuha? Hana teungku. Malah na meurumpok ureueng tuha. Geupeugah bak lôn bak keuchik, beutôi lagèe gata peugah. Meunyoe jeuet lôn puta watèe lôn neuk gisa bak muda lom. Lôn tanyong bak gobnyan. Meunyoe geubi muda, Abu, puta na reuncana. Geusah bak punyueng lôn, keuneuk tamah peurumoh saboh teuk. Nyan cita-cita geuh. Kupike keuneuk jak sikula panyang-panyang. Lôn pike keuneuk jak beuet panyang-panyang. Le that teulah ureueng watèe tu. Nyang keulhèe teulah ureueng seuhat. Pajan teulah ureueng seuhat? Watèe sakét. Watèe ka sakét, tanyoe nyang agam ka keunong stroke teumpat keuchik. Meu'ah, babah teuka irot, jaroe ka aweng. Ipeuék kursi roda lé peurumoh teuh. Beungöh itulak u luwa jak adè. Seupôt jak kut. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong bèk sulet. Watèe neuadè lakoe, neuadè padé, krai teuh ujeuen, soe phon neukut. Nah, nah, nah. Padé phon kut, lakoe meucroh-croh bulut. Watèe nyan barô teulah geuh, geudeungoe su azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ngon babah geurot ateueh kursi roda, geukheun, "Bau." Itanyong lé peurumoh peue neupeugah. "Bau." Peurumoh pih ulah-ulah. "Oh, bang. Pakon watèe seuhat pakon hana rôh? Pakon ka sakét, ka hawa keu azan, ka hawa keu pulan? Asai barokon teusehat. Watèe na buet malam tipék koyok bak dhoe. Na ipike gob sakét. Uroe nyoe ka teulah neukan, baru meurui mata. Nyang keujeuet mak meutuwah nyang trok-trok nyoe. Nyoe kon na nyang sakét-sakét bacut mi kan? Nyang lagèe sagoe keu nyoe, neuhi droe keunan saurat nyoe. Meuri bunoe sunyueng aki wie. Neutarek lé aki neuh, neusunyueng lé aki neuh. Siat teuk kursi-kursi sunyueng keu. Neukheun lé Nabi lam hadis sahih Imam Bukhari, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Na dua boh nikmat nyang sering dilalaikan oleh umat lôn. Pertama, nikmat sehat. Kedua, nikmat na watèe. Watèe na watèe hana buet, watèe sehat pih hana buet. Lalai ngon donya, lalai ngon aktivitas dunia, sehingga meninggalkan aktivitas hakiki. Nyang keupeuet teulah ureueng-ureueng udép. Pajan teulah ureueng udép? Ha, ci ulang sigoe keu peunutôp nyoe. Phôn teulah ureueng kaya. Pajan teulah ureueng kaya? Keudua teulah aneuk muda. Pajan teulah aneuk muda? Keulhèe teulah ureueng sehat. Pajan teulah ureueng sehat? Keupeuet teulah ureueng udép. Pajan teulah ureueng udép mak meutuwah? Watèe maté. Watèe trok lam uruek barô geuklik. Sehingga neupeugah lam Quran neukheun, "Ya Rabbana," keu ureueng lam nuraka. Keu ureueng ka maté, "Tuhan kamoe, absarna, ka lheueh kamoe u, wa sami'na, ka lheueh kamoe deungoe. Kok brat sakét tutong nuraka, kok brat sakét siksa kubu. Ah Tuhan, irji'na, neupuwoe lom kamoe lam donya." Nyan geulakèe woe lom, ka nyoe. Peue geukheun lé Allah, "Wala tukallimun," duek lam kubu, duek lam nuraka. Hana trông-trông. Im, bèk lé peugah haba. Nyan watèe trok lam uruek barô teulah. Nyoe teungoh udép teumpat ibadat nyoe bukon. Teungoh udép teumpat mita ileumèe nyoe bukon. Teungoh udép teumpat meuseudeukah nyoe bukon. Beugöt-göt akhlak, kuah neutagun leubèh, neupasoe lam cupé, neuintat keu rumoh ibu keuchik. Ibu keuchik, nyoe pat kuah keuchik. Geutanyong ibu keuchik göt that akai, buleuen lôn seudeukah ibu keuchik lagèe nyoe. Nyan ibu keuchik. Tapi ibu keuchik kan kuah pliek nyan ka dua uroe lam kulkas. Beuleubèh. Asai nan seudeukah jok leubèh. Pakon? Cit nyan tinggai. Kada seumayang, yoh udép. Kada puasa, yoh udép. Bèk teumaté teulah. Teuduek lam uruek-uruek mata. Jan-jan trok malaikat ngon azeueb. Bak masa nyan barolah berlaku kata peribahasa. Asam kandis, asam gulugur. Ketika asam siriang-riang, menangis mayat di pintu kubur, teringat badan tidak sembahyang. Alah hai ujeuen, bèk ka toh dilèe, sibijèh padé gohlom lôn pulang. Alah hai tuboh, bèk maté dilèe, seumbahyang limong gohlom lôn qadha. Takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté suwa. Leubèh lom teumakot di dalam uruek, hana soe tulông malaikat siksa. Keumang seulanga duroh bak tangke, keumang padé óh watèe seunja. Udép lam donya bèk meulaloe lé, ingat keu maté geutanyoe rasa. Yoh göt paksa laboh pukat, tanda kilat eungkôt maté. Yoh göt teuga tajak hareukat, taibadah yoh gohlom maté. Pike jinoe ata keu singoh, bèk sampoe méh moh óh akhé masa. Paléh raja neuboh keurajeuen, paléh ureueng diboh bansa, paléh utôh neuboh seunipat, paléh teungku neuboh kitab. Adat meukoh rubông, hukôm meukoh purih. Adat jeuet beurangkaho takông, hukôm han jeuet beurangkaho takih. Tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, menyesali buet nyang teulah lalu, titah dan beujanji, han meuriwang lé seulama umu. Kheun ngon lidah, até gundah dit kutika, suntok sabé tarô ie mata. Peunahak gob dak teugata, pulang beusigra, meu'ah teulakée meunyoe han ék tabu hareuga. Nyan mak meutuwah beuna bak geutanyoe, seubab udeb nyoe siat sagai. Bak taduek-duek nyoe ka 60 thon sapo. Bak taduek-duek nyoe ka 50 thon sapo. Bak taduek-duek nyoe ka 40 thon sapo. Tanyoe nyoe teungoh meununggu giliran, antri, puta giliran teungoh tapreh, giliran maté. Nyang keujeuet teungoh udeb mak meutuwah beujeumeut-jeumeut neuibadah, nan deungoe. Teungoh udeb beujeumeut-jeumeut neujak bak beuet, beugét-gét akhlak, bék meudengki-dengki, bék meuhasad-hasad, bék meuiri-iri, sabab watée maté kubu nyan hana peureulée tusoe soe tanyoe, hana peureulée tusoe seupôt aneuk gata, seupôt meulintée gata, dub na kaya teuh, dub na rayeuk pangkat, dub na malém teuh, meunyoe trok lam uruek bak keuchik le amai ka keuh seunang, meunyoe trok lam uruek dit amai ka keuh ceula. Seumoga kiranya lé geutanyoe umat Nabi nyang tapreh-preh bak Rasulullah meurumpok syafaat, Tatunggu-tunggu bak Allah beumuphom rahmat. Seumoga kiranya Maulud tapeugét lagée nyoe muriah, beujeuet keu amal tambahan, keu sagoe bukti bahwa teucinta keu Rasulullah. Dan bahkan óh lheueh na Maulud beuna perubahan. Kamoe nyang agam-agam, cok cuntoh keu akhlak Rasulullah, droen nyang inong-inong neucok cuntoh bak akhlak peurumoh Nabi. Mulai singoh mak meutuwah beuna perubahan, beuleubeh baik daripada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana pat laén kamoe meulakée. Meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah, kamoe meugadée. Droeneuh Tuhan kamoe, kamoe lamiet nyang hina dina. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya mak ngon ayah kamoe. Neupeumulia keudua ureuëng syik kamoe. Neupeuseulamat iman serta Islam di ateueh mak ngon ayah kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, neubi beuseuhat ureuëng syik kamoe meunyoe sakét. Neubi beuluwah kubu keu ureuëng syik kamoe nyang ka hana deh. Andai kata malam nyoe Rabbi teungoh neuazeueb mak ngon ayah kamoe, teungoh digrôp lé bumoe, meusapat tulông rusok wie ngon nun, neupeujareueng, ya Allah, di antara keudua lambung mereka, nyan mak kamoe, nyan ayah kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, neubalah jasa-jasa mak kamoe bak neukandong kamoe, ya Allah, 9 buleuen lamanya. Hantom peureunah lé mak kamoe neulakée upah serta biaya hingga kamoe ka dewasa. Ya Allah, ya Rabbi, neubalah jasa mak kamoe bak neubi susu keu kamoe 2 thon lamanya. Hantom peureunah lé mak kamoe neumeukeuluh serta neumeukeusah. Ya Allah, ya Rabbi, neubalah jasa mak kamoe bak neuhira kamoe, neuseumanoe kamoe, trok bak ié ék kamoe neuuet meuthon-thon lamanya. Neubalah, ya Allah, ubena keubaikan mak ngon ayah kamoe seucara adat. Meunyoe kon kareuna Gobnyan, han mungken kamoe lagée nyoe rupa. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya gurée-gurée kamoe nyang ka neupeurunoe aleh serta ba, neupeutateh baréh kitab keupada kamoe seucara adat, jikalau bukan kareuna teumpaan mereka, han mungken pula kamoe lagée nyoe rupa. Ya Allah, ya Rabbi, keu gurée kamoe nyang ka hana lé, neupeuluwah kubu, neubi rahmat, neubi nikmat, neupeujeuet kubu gobnyan sibagoe taman di antara taman-taman syeuruga. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe nyang Maha Peungaséh, hana Tuhan seulaén Droeneuh, Rabbi. Kamoe lamiet nyang hina dina. Neupeuamphon desya-desya kamoe nyang na nibak malam nyoe. Neutôb, ya Allah, aéb dan keukurangan kamoe. Neuteurimong, ya Allah, ubena taubat-taubat kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, neubuka pintoe-pintoe iéleumé keu kamoe, pintoe-pintoe peumahaman keu kamoe, sebagaimana pintoe iéleumé, pintoe peumahaman nyang ka lheueh neubuka keupada hamba-hamba Droeneuh nyang laén. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, beuseuhat tuboh kamoe, beumudah raseuki kamoe, beubeureukat umu kamoe, beubeureukat iéleumé kamoe, beubeureukat raseuki kamoe. Ya Allah, lindong kamoe ban saboh rumoh dari azeueb kubu, neupeujiôh kamoe daripada siksa apui nuraka. Ya Allah, neubi, ya Allah, keuturonan kamoe beusaleh-saleh, beumalem-malem, beuleubeh daripada kamoe. Sehingga, ya Allah, keuturonan kamoe jeuet keu jariah keu kamoe óh lheueh kamoe ka hana lé. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas wa abdilhum daran khairan min darihim wa ahlan khairan min ahlihim wa zawjan khairan min zawjihim wa qihim fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma ajirna wa iyyahum minan nar. Allahumma ajirna wa iyyahum min khatabin nar. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sijeuem siteungoh leubeh lôn tuan dong bak droeneuh, walaupun kadang neupike siat sagai, padahai karab paih poh 12 padum minét teuk. Meunyoe na bahasa teupeh peurasaan até droeneuh meutuwah, lôn tuan lakée meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. أوصيكم بنفسي بتقوى الله في سبيل الحق. والله معكم أينما كنتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.